Fir wat steet de Buschtaf vun denger Sektioun? Aufschiebmanöver. B fir besser wéi d'C-Sektioun. Alles ass am Aasch, dat ass och eng Alliteratioun. C fir Certificat médical. Ech wëll net méi. Décke Misär. G fir Genien. Fräi! G fir guer keng Ahnung. Beschreif deng Sektioun an 3 Wierder. Drill, dréchen an Depressioun. Stresseg, liewensmidd a schwéier. Alles fir näischt. Usprochsvoll a keng Paus. Grëmperchen, Kartëffelchen a blablabla. No Prüfung heem. Vill ze ustrengend. Ech liesen nëmmen. Mär léiere moi. Ënnerbevëlkert. Ëmmer nëmmen Trapen. Improvisatioun. Ekonomesch, mathematesch a franséisch. Famill. Absence méi héich wéi d'Moyenne. Pardon fir d'Verspéidung. Also mir hu lo och nach eng Special Appearance. Den Här Reimen. Sektioun G, Genial, grandios a grimmeleg. Wéi eng Professorin, wéi e Professer huet dech am meeschte markéiert? Den Här Rodrigues, wou all Freide bis 6 Auer owes mat eis am Mathésappuis sëtzt. Här Mainini, merci dass meng Schwëster méi sympathesch ass wéi ech, respektiv all meng Geschwëster. Jo, also Madame Coursimault ass richteg sympathesch. Mech huet d'Madame Heiderscheid och markéiert, well si mir gewisen huet, wéi schlecht ech am Fong am Englesche sinn a firwat ech Englesch dëst Joer ofgewielt hunn. D'Madame Hurt, well se ëmmer esou léif mat eis ass a well se och versteet, wat eis Problemer sinn. D'Madame Schmitz, well si esou vill Gedold mat mär huet wéinst der GOD. Definitiv den Här Schmitt, ech hat nach ni esou e coole Proff an deen eis Saache sou interessant bäibruet huet. Ech géing soen, wuertwiertlech markéiert huet mech den Här Bosa, respektiv mäi Brëll, well op Sixième krut ech eng Kéier am Handball den Handball a meng Gladder. An da ass de Brëll futti gaangen. Muss een awer soen, et war net seng Schold, well den Exercice war sech passend ze maachen. Ech war einfach ze blöd. Fir mech ass de Militello, ech hat nach ni esou eng laang Stonn Konschtgeschicht wéi dëst Joer. D'Madame Fossati, definitiv. Ech mengen, si huet eis alleguerte markéiert, well si déi witzegste Proff ass ever. Jo, also mech markéiert huet definitiv den Här Mengozzi, alleng wéinst sengem Engagement, dat en all Dag un den Dag leet fir seng Schüler. Ech mengen, dat ass ee voll Service, dee mär do geleescht kréien. Den Här Léonard, ëmmer mat senger positiver Energie a senger gudder Laun, déi e matbruecht huet, hie wäerte mer vermëssen. Gëtt et eng witzeg Anekdot an ärer Lycéeszäit? D'Bran an ech, mir hunn eis op Deuxième decidéiert, dass mer eis mol géife fräi huele vun eiser Konschtstonn. A mär sinn awer net esou wäit komm, mär si just bis an de Babo gaangen. An dann hu mer de ganze Moien do op der Terrass gutt verbruecht an näischt am Fong gemeet. An dann um sou, soe mer 10 op zwou oder sou, ass den Här Welter laanscht getrëppelt an huet eis bësse komesch ugekuckt, huet dann awer gelaacht a gesot, Oh, so, huet jiddweree fräi! An ass da eragaangen an huet fir eisen Dësch bezuelt. Dat heescht, am Fong goufe mer belount fir d'Blomaachen. Mär waren eng Kéier op der Klassefriess mam Här Mengozzi a mam Här Rodrigues op de Belval. An ech hat mäi Führerschäin réischt seit zwee Méint, wëll ech sou umierken. An bon, et war e schéinen Owend, alles schéin a gutt. Mär wollten all heem fueren an ech war am Parkhaus, also ech stoung do mam Auto. An ech sinn da bei d'Sortie gefuer an do gëtt jo esou e bësse méi steile Bierg, soen ech lo mol, fir erauszefueren. An et war e bësse Stau op deem Bierg an da stung ech do an hannert mer koum dann den Här Rodrigues mam Här Mengozzi am Auto gefuer. An Här Rodrigues stung schonn ënnert der Barrière an déi viru mer fuere weider. Ech probéieren unzefueren, geet mär den Auto aus. An dat ass net nëmmen eemol geschitt oder zweemol, dat ass esou fënnefmol geschitt. An ech sinn ëmmer méi e Stéckchen no hannen Gerutt, also gefuer, an ech gesi just am Réckspigel den Här Rodrigues, hal mol un, an den Här Mengozzi sou. Op Septième hunn ech eng Kläpp ugefaangen an ech hu gewonnen. An herno huet den Här Rodrigues mär iwwer Teams erkläert, wéi ech mat der Handbrems ufueren. Also d'Lisa an ech op Quatrième an der Viso beim Här Löhle. Mir hunn eis geduet, mär maachen op Insta e Live an der Klass an da kënnt den Här Löhle bei eis. A mär hunn iergsi vergiess den Handy vun der Bank ze huelen. Dunn huet den Här Löhle den Handy an de Grapp geholl a gefrot, Was für eine Plattform ist das denn? An drop krute mer dann zwou Retenuen. Do gëtt et esou eng Challenge, déi heescht Hot Chip Challenge a mir hunn déi matzen an der Histo bei der Madame Marnach, Shoutout u si, geholl a voilà. Déi éischt Stonn war alles gutt, ech hu Schocki gedronk, well et bësse schwaach war. Septième, ech faangen un meng Konschtsaachen ze botzen an dunn hat e gewëssene Proff geduet, misst meng Saachen an d'Poubelle geheien. Déi Stonn dono war mer sou schlecht, dass ech misst op d'Toilette lafen an et war wierklech guer net ok. Ech hunn de Lorenzo direkt geruff, hien ass kucke komm an dat éischt wat ech him sot ass, Décken, ruff eng Ambulanz un, well et geet net méi. Ech wëll awer nach ëmmer Remboursement. Wat ass déi bescht Spickmethoud? Also ech ka sich soen, mäi Lineal huet mer schonn duerch vill Prüfunge gehollef. Handy. Gudden Zauberer verréit ni seng Geheimnisser. Gudde Banknoper aussichen. Schlauen Noper. Also ech schreiwe mer perséinlech ëmmer ënner d'Jupe, mä ja. Ech soen näischt ouni mäin Affekot. Den Handy ass mäi beschte Kolleeg an der Prüfung. Jee ass net bekannt fir ze spicken. Ne? Bei eis spickt keen. Ne? Dat heescht mir hu keng. Net spicken, gutt Teammates hunn. Wat sinn typesch Proffespréch? Alors ça c'est du blabla total. What? You don't know what sodomy means? Schwätz e bësse méi haart, den ale Mann héiert net esou gutt. Bonjour jeunes gens. That ain't gonna happen. Some people catch fish. Julia caught the cold. Brong ass net sexy. Que te mato. Erstmal Moin. Bass de domm oder domm? Moien! D'Männer kënne souwisou näischt. Wann s de deng Rechemaschinn doheem vergiess hues, kanns du jo mat dengen Zéiwe rechnen. Everything is connected. Wat wollts du schonn ëmmer engem Proff soen? Mengt der, der sidd méi schnell wéi ech? Monsieur Lanz, ech wollt mech nach am Numm vun eis 3 bei Iech entschëllegen. Et deet eis wierklech leed, dass mer e puer mol bei Iech am Cours ageschlof sinn. Et ass wierklech net Ier Schold, Dir hutt einfach eng berouegend Stëmm. Ech wollt mech bei der Madame Thill entschëllegen, dass ech op Cinquième d'Ënnerschrëft gefälscht hunn a gesot hunn, meng Mamm huet am Leien ënnerschriwwen, dowéinst war se sou mosch. Här Campagna, ech sinn net geschloe ginn, dat op menge Baken nennt ee Blush. Si huet menger Mamm eng Mail geschéckt an ech hunn mech als meng Mamm ausginn an hir d'Mail zeréckgeschéckt an da ass alles opkomm an do krut ech 3 Retenuen. Och wann dat verschiddene Proffen net esou bewosst ass, jo, mär kommen an d'Schoul fir eis Première ze packen. Ech wollt den Här Schalk schon ëmmer froen wat seng Schunggréisst ass. Weem aus dem LGE wollts du nach Merci soen? Drucker aus der Konscht wéinst all de Spickere wou ech do printe konnt. Mär soen dem Här Mengozzi Merci! Ech soe menger Mamm, Madame Demuth, Merci, fir dass si mech moies ëmmer mat an d'Schoul bruet huet. Ech géif gären der Madame Fiedler, eiser Bibliothekarin, villmools Merci soen, virun allem well se dem Leni a mäi Book Club esou vill ënnerstëtzt huet. Gracias a señora Thill por su paciencia. Merci Laurent Agostino aus dem Sekretariat. Gracias señora Thill. Ech ginn e grousse Merci u mengem Cousin, beschten Bänknoper all time. Ech wollt dem Uelzechtkanal Merci soen. Ech soen dem Här Schmit Merci, säi Cours ass deen allerbeschte Cours deen et wierklech gëtt. Merci och un de Ricky vun der Loge. Hie seet mer och ëmmer Jo! Wat wäers du vun denger Lycéeszäit am meeschte vermëssen? D'Anna, meng gutt Sëtznoperin. Ech wäert d'Julia vermëssen. Also et gëtt vill Wierder op dëser Welt, mee ech mengen et gëtt kee wat beschreift wéi krass ech den Uelzechtkanal wäert vermëssen. Deegleche Besuch am Manja Manja. Den Horoskop an de Gossip vun Madame Fossati. Ech wäert och am meeschten den Uelzechtkanal vermëssen. Freides Babbo, owes Pitcher. Mee eigentlech hunn ech näischt méi ze vermëssen, well virun zwee Joer ass déi lescht schéi Generatioun vu Primaner gaangen a lo hält mech hei näischt méi. Also wierklech, loosst mech hei raus! A wou geet et no der Première hin? Fir mech a mäi Bett. Ginn op Lyon an d'Kachschoul. Hoffentlech op Wien. Lorée! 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 Also no der Première geet et fir d'éischt mol net op Lorée. Nach eng Kéier op Première. Let's go ohne LO. An Irland an da ginn ech do Englesch, Theater, Film studéieren. Jo, do wou ech ugeholl ginn. An d'Schwäiz, op Zürich, op d'ETH Architektur studéieren. Séischt op Lorée an dann, ja, da kucke mer. Äddi LG! Äddi LG!